cicho, po nic idziemy! Trzeba iść. 5 sekund, cicho, Jessie. Jessie! Jessie! Nawet już. Dobry. On mnie jeszcze puści. W wodzie? Masz pomoc? Prosty. Marek. Jeszcze rej? What is a nigger? Oh, that word is very bad. On to fras. On to już idzie. Tu bien. Esto dotle. Opa. O, on go zbił! On ho pitval! O, następna koala. Widzisz? Ja mam jako koala. Stracił. Rej, pomoc! Zamrtwi. Pomóż mi. Tu elektryka zakłania, gdzie mam jest? Idziemy tam, ja jestem tam teraz, bo przed chwilą ja teraz chyba odejściał. Tu są. Idziemy tu ostać? Po całym dorożku, po dorożku. Lord, what am I doing here? What is this? Mamy taką mini już, jak kto to przejdzie. Au. Teraz ty idziesz. Poczekaj, teraz ja. Poczekaj, ale to musisz przejść ten ticket, nie... To bez elektryki. O kurwa, jaki was, ja pierdolę! Nie! O kurwa, co się obie! Marek, nie! Musisz sami dobić. Do patrz tej strony, Marek!